ó go ghlacha páirte in Oireachtas na bliana seo ó na chéad úr a riomhacha go divin agus siad Orla agus Aoife Ní Eocháin as chun Damhsa Cumáin. Orla, cinní siú hain? Tá mé Jeff Bléadis. Agus cinní siú sa Aoife? Tá mé sé bliana dís. Sé bliana. Agus cinna atá tu sa damsa níos Orla? Bíog nach 3 bliana. Beg nach 3 bliana, ce fút Aoife? Bíog nach 3 bliana. Beg nach 3 bliana freisin. Cin tam tuair múntar damsa táte? Edwina Ní Eocháin. As bhfuil si go má? Tá. As bhfuil go leor daoine sa rang an aontaí líb? Cuiga. Cuiga duine fad? Ó, tá go leor daimsúirí thusa chun Damhsa Cumáin mar sin scile. Tá sib sin scoid ina cuppa stepcomsa nach bhfuil? Tá. Ok, Orla agus Aoife fáfú réid tá PJ sanna chalam leir i ráisi rísting góir dul chun agus sure casamach PJ. Aoife Ní Eocháin as chun Damhsa Cumáin nar lagadí sib agus PJ gur míle maid a ríist. Fair play bar fad. Well, lumanis tá muid goil fós fannach le téma réaltacht ús crí agus lumanis tá an funadó Sean Nós gur míle maid a chalíní.